Táim anseo inniu chun taisteal go gachtain ábalta rudí a tharraingt. Inniu bálam Giorria a tharraingt le chéile céim ar céim má tá fadhb agat just brú ar an cnaipe sosa agus nábí búir fi rud ar bith ar aonas. Chun tosaigh déan corcail beag i lár an leathanach mar sin agus go spot anseo. Siigh dul ar ais spot eile anseo. Ansin déan trintán mar sin. So má tá sim agat bheadh tú ábalta olbhacháin tharraingt sin ach chun Giorria a tharraingt le chéile just déan lína mar sin agus lína mar sin. Ansin déan drinolóid mar seo agus lína síos mar sin. Bersin déan lína mar sin is lína eile mar sin. So mar sin agus an sin mach isteach síos mach isteach agus síos mar sin. Ansin suas agus rais agus síos mar sin. Ansin mach isteach mar sin. Now, beag Giorria ag rip beidir. So mar sin síos, oops, gáil mar isce. Síos dul tharna. So síos an seo. Ansin amach agus amach agus an sin síos suas trasna síos agus síos mar sin. Na mé cinnte cad hard an seo ach rinne mé botúm beag. Now, chun darn a tharraingt. Déan an litir is ispíní. So litir an seo agus ispín. Lína suas. An sin déan lína suas síos agus an sin déan lína beag an seo. Agus, well, lína síos mar sin. Síos, sin suas, síos, mar sin, agus stop. Ar an taobh eile, déan lína mach mar sin. Agus an sin sí. Suas. Sin suas mar sin. Agus an sin síos mar sin. An sin stop síos an seo agus déan beag gachtainna cos. So níos sé fearfa in éoncur déan ceann eile cosúla sin agus síos mar sin. So tásúla gom go mhór Giorria níos fearr ná mise. Ok, an sin bheadh an sin an seo híos an seo déan lína mar sin agus suas agus rais lína seo agus an sin amach síos. An sin déan lína mar sin
slína mar sin agus sus. No. Sin an Giorria. An sin déan beidir airbhil an seo I dó arás. Cá mar a scéal faoi sin. Rinne mé bottom beag ach sin ar airbhil. As beidir go bhfuil bolg mar sin aige. Ok. Agus tá féil or a béal oscailte. So you know on bhfuil mór an Gabhadh scéal faoi sin. Agus an sin déan cro mar chrí an seo. Agus an sin leanaraigh agus tá ná sin. Éireann tá sé beagán garbh ach tá seo talamh agus tá sé lína eile mar seo sin agus beidir go bhfuil ag ri agus ar an or agus choriscar scamas a spéir agus tá mé dul tapa anois ach is súla go sin ceart go leor Gabhadh scéal faoi sin. Éireann sin an Giorria agus sí ri